Very good. O, ito naman. Suman. Suman. Very good. Suman. Very good. O, ito naman. Sapatos. Sapatos. Saan? Very good. Oh, ito. Tasa. Tasa. Very good. Ito ay ano to? Piso. Oh, piso. Saan? Ni piso? Piso. Oh. Sulat. Piso. Ito. Electric fan. Electric fan. LC. LC. Saan? Yan. Oh. Ito. Hika. Ha? Sing-sing. Pulseras. Pulseras. Ano? Pulseras. Seras. Yeah. Dito mo ilalagay. Yan. Pulseras. Ito. Apple. Ano yan? Apple. Ano sa Tagalog ang apple? Money. Mansanas. Mansanas. Yan. Mansanas. Ito, kamiseta. Camiseta. To. Seta. Kamiseta. Ito. Yan.